Dec'h ur barzhoneg savet gant Youn Drezen, Nonsense Arcus e beg an enezenn. Niverenn 150 Al Liamm. In memoriam Jakez Riou. Us da goadoù izel inizi an Aber e tisliv goustadik brud milzin ar c'huzh-heol. Ma neizhi glas morc'hourizet e diogel o lenn, ha listri va hunvre, ma baradoz, ma inizi, douar klouar ma bro, salud, deuet on en-dro. Gwelit, Chomet on sonn, met plegoù ma liv eus a zo warno arouez 20 vloaz reuz ha keuz. Bev da vaskeuz, salud, ha te, chomet heñvel gant da flamm o teuziñ war e bouez en dremmwel. Douster abardaezioù ma Breizh-Izel, Ma zal chouret flour gant ur vor aezhenn da dañva 'rañ hiziv en-dro e beg ma enezenn faezh avat ma ene diwar kerse ha didouell ha ma daouarn goullo. Ah, evel gwechall an houl zlizidour a darlip an traezh penaos evelkent sioulik ar gwez pin a vout 'us d'an drez. Morgefeleged melkoni eno a-grenn o hirvoud e-tal enez Haro. Penaos, evel dir, daret mouget prim lagad an dour-tan ha lufr an houlenn gant o luc'hed kran. En oabl tu polos a-zioc'h tudi wenn e c'hourlamm bremañ ar werelaouenn a-greiz ma krog an aoz steredennek kastell ar seizh ejen arat ha seizh endrovedel Sant-Jalm dindan sell glas ar c'hi. A-dreist an arvor enoz evel e pign ken ijel goude ledanoc'h mouezh an Atlantel. Gilou, kuñvat luskellerezh da-un ar bed ha meiz touellerezh peurbadel d'an unvez. Evel gwechall, mag da c'hoanag, ha va ene, ha klev, heklev da gan, ha da neuze ken digerzh-se. Bez an enezenn, aod, bili bourrus, da zarempredet em eus pa oan eürus war un dro gant brini ha gouelini, ha sorc'hennoù brav a flistre neuze e spered ur paotr war voulc'h e vuhez, bliv e lagad, dilu e izili. Ha sorc'hennoù droch, anzavet biken, a waske ma brusk kement e oan laouen ha skedus o fazi. C'hoarzhin a rin, a reiñ ar mintinoù ha ma c'halon a oa digor, ha digor oa da'm youl hentoù Marz ar bed-holl, hag e taldon bagol ha drant ha tomm e feiz hir e kerzhe ar c'heneil. Douster adkavet douster nozioù Breizh, frealz ha balzam, pa drid c'hoazh em c'hreiz, lorc'h ma yaouankiz. Hor yaouankiz-ni, e-giz roc'h an aod, e-giz an derv, krediñ 'ris edo gwriziet ne erv n'anavezen ket ar c'hañv kriz. Hag e oan gredus, hag e oan diboell, hag e selaouen da gan levenez, hep merzout na dillo e tremenez dindan skourjez an tonkadur hag e gentel. N'em boa ket klevet c'hoazh diskan an darvoud e tigoll hag an deprefondis o tifronkañ d'ar garidi.